Tangsalo tongkosong Lukurok Jungjalni kolai Lahar kesarok bufang berawai Lahar Kasulaikha Bisharamganj Padanagar Amchai Lukurok Pati mungo khangni bukhangno kesai tongnani nangkha thanglai suklaini malkhungrok Pati mungo Bisharamganj Padanagar para kesaro tok farm khlaimani bagwi Jungjalni kolai tongu tongkosong Lukurok abon bagino Lahar Kasulaikha hanai a pati mungno tei farm ni nok phangno samani yakulfano mungsa sakthar mungno harjaiga hanai Amchai Lukurok kok silsang tubui Lahar Kasulaikha borokte bsaka para kesaro tok farm khlaimani bagwi belaikhano munam saram kagli angmani bai sakhaimabo kalaikha Amchai Lukurok jotoni slai chararok tebo sakhaimi angkha hanai abon bagino paithago joli jagui Amchai Lukurok Lahar Kasulaimunggo ongkhorlaikha borokni sanmung dakti no para kesarni tok farm norjangnani bagui Bahakirok pori ta bangna. Rok pori nani jalang dak suka bahasi hop gas ongmani sini busani daikto sabonanai ha daikto sabon detna nanai sabon detna boka esiwa thujangnai sengkai ka kosto ka tongnai doktor kaise thangase 3000 4000 ongmani daikto sabonanai bode rangrnai ha sabon detna rangrnai Kangkai abon bagi ekdom para kasar ta na. Para kasar mas khana bomai pharam khulugi khibika boma ta kaisa kok sajak nang judi na alka byabostha khainai ka alka khulug di nang tok sara alka je khulugi sam khaimanu bongka nang je sapan khaidipo botak rajniti ni salo thangka rajniti ni salo rajniti ni yala bala rajniti ni salo thangka BJP ni party boro party ni boro pathogi rahara abon bagi nor lama Kasulaikha kasutam sing rajniti baje tong sing menami rajniti baje tong bagi lama Kasulaikha tini singoro pharam menamani bagi sino parang pharam khalai demeni sabo pharam khalai Cisrimali wansa phaini Cisrimali wansa tabuk je jaga kaso mukha jaga ni mungtamo Padanagar hingke mane no kana ta khalai boka pharam hingke norok pharam no saro ekdum mane yang mol sompara hingke bak mera koloni silpara yang Padanagar chin para kesar khalai norok pharam no tui tamni bagi kasunani nangkha menamani sojo khaimi angene menamo ta sara thampu basu gobangma para kasarota nogana go ekdum sing tongi simanya sini ano go ba asu tongmaya mane saimaya nangimaya thampu ro gobangma phayu mane mung sapano mane mangso rok tei phaibo arok tu phaibo ekdum tamni sanai sanan phano selengma sang thangu hain karone ni sing sojo khalai maliya bono sing barbar mane saka nino pharam no asung mananya khaipano toni damano abo hairok menamia khalai tonana hine para rogo bithi rog ri kha talang rinai tobo ungya tobo basbari menamani bo tai hingke thampui ba haino ganke haini bagino sung mo haima angkha norok bongno sasaka oroni nordi rokna saka barbar thangi saka sung duibar tinbar thangi saita hingke bohnos ang manak jen mane byabostha khalayano abo haike mang sungno mane asas ri ton khata ko kojin no rekha hoche samane rekha sungno prai 3-4 mas rog rekhana sung bazar bahai tong sungno se tabu khaki posno khlai mane bazar ke bahai ke mangso rog arok paima jaga ke bahai ke manam tongiman or khang pharam khulu phaimen tangi tongimaya amti ni prosno khai pu tabu je pharam khulung mani jaga ko boni dana buni bini no bo pai phaimani no ke bono to sung mane tok pharam jini ta khalai di himbele sung to mane te oino khalai di oino company pai khalai di mane sung bono o pharam sim bondo khalai di sung to tabu manamani jangla bai mane manama sojo khaime bagi abon bagai lama Kasulaikha mane o lama kasumani bisingte norok abno muthangnai bathak di jamai mane bondo bodo khaime tam kami hinjak onor Padanagar Bureau Report, Chini Khorang.